Ilingqina loba besilapho. Ndengumasango xa ithethayo angqinwe imvula ngoba abantu abananyani. Ithontsi. Kufika enye ifemeli apha. Lo mfo ityendyana nomakotanyana wakhe banenyangana betshatile. Usathe ntsi esinqeni uthwele nekhetshemiya. Xa bengena apha bazohlahlutywa ndithi ungubani igama lakho? Athi ndibize elikwi-ID na ngoba abantu bayayithanda i-ID. Kusengenzeka nangoku kukho abantu abatshatileyo abasabiza amagama kwi-ID kodwa izumenzela nto i-ID. Yiyo le nto mos kudala wayengafundiswa nofundisa umntana wentombazana ayisiwe esikolweni, but ndandibufundisa ukamva nje engafundiswa. Yeke qha mphakele qhatye ngoba uzawukwenda noba kunini naloo mfundo ke nayo aye kwamqoma naloo mfundo. Yini waste engaka? Babenikwa nje ukutya phele batye abantwana abangamantombazana, setyenziswe ngoba funeka abonwe esebenza etyabeka, funeka abonwe esiya emlanjeni. Hayi ngoku anenzipho ezinde fike neenwele ezingaka. No, no, ndithi ungubani igama lakho? Wathi ndingunoba. Ndithi no, no, ngubani lo wakunika eli gama libi kangaka, igama lesilwana sakhe? Ufike emzini uthiywe igama lesilwana. Kukho ifemeli mos esithi xa kuzawuza umakoti kupolitshwe igama, kudityanwe enkontweni kupolitshwe igama, kuthiwa ze sithi igama lakhe ngubani ukuze angalasti ngathi ngunosakhe. Nalishwa igama likanosakhe nozusakhe, nalishwa nosimanye. Gama elinoxanduva. Wawugqitywa unikwa igama kuthiwe ungusimanye, cross fingers, kuthiwa simnika inyanga ezinga akazudlulwa, soba simanye tu tu. Bangathi usimanye nomyeni wakhe babangathi, kanti kubotshiwe, kwabotshwa negama. Haleluya! Kwabotshwa negama. Bana igama lakho bangaqaza kwacaba unkosikazi lo akalithandi kakuhlube ligama lize njani. Umfana ke yena ku-out akazi noba kwakutheni ze wathi eza kwathiwa hayi kakwazi nothiya ke lungumyeni wakhe, masimnikele. Ndathi kuba ukuba banifuna ndinihlahlule, yizani nalaa mntu wayekuthiya, zani nalaa mntu wakuthiya. Kwaske kwanyusa umama ezilalini, kwaqokelela omnye udade walo mfana, kwaziwa nomnye udade walo mfana, kwathiwa make siye. Xa befika bathi yatshintsha itopic, kwathiwa wena uzuthi wena oh, wathi yena lo wayethile xa kungena wathi ndizohlahluba. Bangena yagcwala indlu, qoqokela isitulo. Wathi lo unengxaki lo yena bendimfuna, wathi ndizohlahluba. Bathi bezama uthetha. Zohlahluba. Uyabona uba ke nethatha umntu uzohlahluba, uba uqonda umcimbi wokuhlahluba, ubuze nakuMambhele. Tsho nje kube kanye umntu athi ndizohlahluba, cwaka, awugqiba unyuka usehla, ungqungubile, ugodola, unxanwe, ube shushu, uthi kodwa kuyabanda, uthi beshushu, ubize nje igama lalinye, nanku phambi kwakho futhi utshintsha apha ebusweni. Mamvele, asikasethula isigaba. Ndathi wena uthiye lo makoti igama, ubulithatha phi? Ngoku mna, ewe, wena uthi uzohlahluba, make sidlule kule ndawo kuqala. Ubulithatha phi? Uphi lo ubulibhunge naye xa uza kwehla wena? Uyo wathi zange ndendehle. Ndithi ngeyaloo nto zange udukuhle, kodwa walibhunga igama, walithumela. Nangokuleli lichitha umzi. Uyababona abantu babini aba uzawuphela umtshato obuthi leli gama uba nelitshintshi igama, fanele bathi igama. Kwabona abantu amagama ngobhofu ngani? Omnye igama lakhe nguzundu krwece, yahamba nje ukhangela umntu azamkrwece. UYesu nxa ezawubusisa uPetros emveni kwengxoxo, wamisa ingxoxo uYesu, wathi, "Heyi, bathi abantu aba mna ndingubani, mna nyana wesintu?" Batsho apha, batsho apha befundi, batsho apha ngoba befundi xa uba yayingabantu bendaba. Batsho apha, bathi abanye abantu bathi wena ungundaba zetiki, abanye bathi wena unguvuka engceni, uvuka engceni. Wema uSimon wathi, "Wena igama lakho unguYesu, unyana kaThixo ovele emazulwini." Wathi uThixo, wathi uYesu, "Ukusuka namhlanje ndiyakutshintsha igama lakho, unguPetros." Igama enjalo ke lithi ulilitye. Wabe lo mfe engalifanelanga igama likaPetros ngoba ubhetyebhetye. Wathiwa ulilitye, nguPetros. Yona nto ekugqibeleni uPetros athi noxa kumhlobo waseRoma bezawuxhonywa, wathi, "Ndiyacela ngoluhlonipha inkosi yam uYesu, mnyama intloko ijongisele ezantsi." Kgotsa baratu, wathi ngoluhlonipha inkosi yam uYesu, mna ndijongisele ezantsi. Bajongiswe ezantsi, kwathatha i-4 pounds, buphula imilenze, barhotyoza imilenze, kwabasa umlilo omkhulu ezantsi. Wathi, "Ndifa egameni lenkosi yam uYesu, ndinguPetros." Ubaba Masango xa ezawubusiswa ethongweni ezulwini, wanikwa amagama amabini, kodwa nguJohn Petros Masango. Kudawuya njini, liyatshintshwa igama lomntu xa ingene entweni entsha. Uvomnye xa ingene ephehlweni kuthiwa ngunkomedlozi. Ungena ephehlweni, kulungiselelwa le nto angena kuyo. Ma akusathi ungumpatheni, kuthiwa ungunkomedlozi, ngoba ungena kule nto ngoku, ungena kule nto. Kgotsa baratwa, ungena kule nto. Igama, bathi abantu abazawuthakatha umntu, bathi siphathelele kwegama lakhe. Igama akujongwa isiqu neqhumbu, xa uthakathwa kubizwa igama. Gama ufika umntu enganxili sisimanga, enxila iglasi enye, kanti kusetyenzwa igama lakhe. Igama laa mfana bayiwela kwizibuko leyabhoki, wamisa, kwamiswa. Wabambana nento. Wawuhlalisa phantsi amakhosikazi, wabambana nento. Akubambana nento kanti lixesha lotshintshwa kwegama lakhe. Wawela jingcela. Kwathi usawuphinda kuthiwe ngoku nguYakobi, igama lakho nguSirayeli, ngoba ulwile wade walwa wabambana noThixo. Ndibuyisa inkonzo, ndibuyisa inkonzo. Kukho umfapha endithi nguNxele, kuyawufuneka ngoku ndiye nelo gama ko-Home Affairs, ndithi makuthiwe nguNxele kusuka ngoku, liyeke eliya igama lelishwa. Bakhona abantu abangatshintshiyo, ukuba ngabeka isandla angatshintshi, kuthi ngoku senkonzweni athi ebetha isandla, abetha isandla emva kwengoma. Yena usoloko ebetha isandla emva kwengoma, ngoba kwathiwa yabona simnike igama angazalungelwe nto, nomthandazeli athi akumbeka isandla kungalungi ngenxa yegama. Ilishwa lomntu ligama lakhe. Yiyo le nto umntana esibhedlele engaphumi engenagama. Kubantu abangena ekwiwadi yematernity awuphumi nomntana engenagama. Uthi usalibele kuyoba, bathi ogqirha wethu vuka, vuka, igama lomntana. Wakulibela kuyoba. Ke le nto sekuyobisa kakhulu kuthiwa yinkwenkwe. Wathi ogqirha yeyi igama. Gama. Utshwapha utshwapha ungekho bini. Nangokungabuza nangokuba bawuthesi kubantu aba sekufitshane. Kubantu asekufutshane bakakabi nalo ligama. Uza kuxelela maninzi kwidayari yakhe. Aphathe athi olwethu untoni uthando. Hey, kubani? Hayi hayi, kukoniwe endlini ngegama. Hayi, le nto yam nto ndithiya ndedwa, thiya ndedwa komntu omnye umzi ozawufika thiya. Wena thiya lo ngubani? Iphi le ntwana yakho? Ngubani gawula? Wayinikwe ngubani? Ufika omnye umntu, omnye umzi afika nje khona ibibinguye bekhulelwe, wafika athiye ngoku bazelapho loo nto apha kusemathileni apha hlathe mani uthiyela ngubani wena bona? Timothiyayo, Timothiyayo, ukuthula kube sebandleni. Ndibuyisa inkonzo madoda mani, ndibuyisa inkonzo mani, ndibuyisa inkonzo. Oh Jesus, I adore you. Jesus.